Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Martua ma ganup na mangkabiari Jahowa, na marparange di angka dalanna i. Sai panganonmu do na niula ni tanganmu, martua ma ho jala sonang. Ida ma, sai songon i do tongon dapotan pasupasu baoa na mangkabiari Jahowa. Pos do roha ni harajaon na di nasida, di sinamot pe ndang tagamon hurangan nasida. Denggan do uhum nasida tu Ibana, ndang dung anggo na jat saleleng mangolu ibana. Sipaotooto do anggo rupa hasoloan ni roha, jala alogo sambing do haulion, soripada na mangkabiari Jahowa i do sipujion. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on, i ma Peri Leonardo Simatupang, dohot Romatua Andriani Samosir na marsangkap naeng marbagas. Jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala asi dohot holong ni roham. Amen.